O apo nga apo mi, iti sa nga lubungan makita ti kinatanok mo. Dumanon sa dilangit ti panakaydaydayaw mo, nga ikanta dagiti ubing ken maladaga. Natalged ka ket awan pakaan anwam kadagiti kabusor mo. Pasardengem ti amin asumupyat ken ka. Nutangadag ti langit nga inaramid mo, ti bulan ken dagiti bituen nga insaad mo. Anya ti tao tapno isut panunutem, tao laeng ngam isut asikaswem. Pinarsuam ti tao anabababa ngam sika, ket ti dayag ken dayaw ken kuana imbalangat mo. Pinagturay mo iti amin na parsua, insaad mo amin na banag iti sakaanan na. Dagiti karnero ken baka, ken uray dagiti atap nga animal, dagiti tumatayab, dagiti ikan ken amin na parsua iti taaw. O apo nga apo mi, makita ti kinadayag mo iti sangalubungan. Wayak di
Simon, kinuna ni Jesus, iti Fariseo, katay bagaken ka. Anya dayta maestro, insungbat ni Simon. Ada dua a tao nga imutang iti kwarta, inrugi ni Jesus. Ti maysa imutang ti 5 gasut a dinaryo, ti may kadwa 50.
Agsipod ta di da makabayad, pinakawan ida ti imutangan da. Siya sinunto kadagitoy ti dakdakkel iti panagayat na, iti nagpautang. Insungbat ni Simon, pagarupeg ati tao ngad adu ti napakawan nga utang na. Pudnot ako nam, kinuna ni Jesus. Naimbag ngagsapa, kanya tayo amin kakabsat, madaydawi ti Apo. Nikantay mo na ni Tigundaway kakabsat, tapno makapagadal tayo kadagiti saw iti Apo. Pudno launay kakabsat, nga awan makalapad kadagiti anak iti Diyos. Nga agsuksukimat kadagiti sa una. Ket kadagiti nagdanggag iti napalabas nga lawas kakabsat, anyi dajay inadal tayo. Alay, kung dito man data kaabay mo, ni bakit mo, nilakay mo. Sapay ko mata, malagip tayo pa'y kakabsatan niya. Wen, gusto datay sungbat mo. Ni Deborah kakabsat iti adda nga inadal tayo. Iti dayto mat nga agsapa ket masarakan iti adal tayo iti Lucas chapter 7 verse 36 to 50 ket iti titulo ti adal tayo kakabsat siya sinno iti dakkel iti panagayat na. Manipod ka dayto kakabsat nga teksto tayo adda iti duwa nga puntos nga intayo adalan umuna kakabsat parabor nga mangitonda a pagserbyan tayo iti Apo ken may kadua pamakawan nga mangugas iti paglabsingan tayo iti Apo. Digiti pariseyo iti kakabsat, iti tiyempo ni Apo Jesus, kat aday ti makon ko na nga power struggle. Apay, kaputay ti atensyon, digiti tattaw kakabsat, kat awanan kadakwada, no di kat addan kini Apo Jesus. Kat awanan kakabsat, iti sabali nga gandat, dagitoy nga pariseyo, no saan nga mangbirok, iti pangarestuanda kini Apo Jesus, tapno mapatalaw isuna, iti dayta nga syudad kakabsat. Daytoy ti gapuna, nga, tinubtub ngar ni Apo Jesus iti aramid dagito nga pariseyo. Masarakan tayo dayta kabsat iti Mateo chapter 23. Gapu iti dayta, masarakan tayo iti maysa nga pariseyo a managan Simon nga nangawis kini Apo Jesus. Ket kitahan tayo man kakabsat no niya iti napasamak. Basaan tayo tatta kabsat ket iti verse 40 to 43 nga kunana, Simon kinuna ni Jesus iti pariseyo. Aday ba ken ka? Anya dayta maestro insungbat ni Simon. Ada dua tao nga imutang iti kwarta, inrogi ni Jesus. Iti maysa, imutang iti 5 a denaryo. Iti may kadua 50. Agsipod tadida makabayad, pinakawan ida iti imutangan da. Siya sinunto kadagito iti dakkel iti panagayat na iti nagpautang. Insungbat ni Simon. Pagarupag at tao nga adu iti napakawan nga utang na. Pudnot ako nam, kinuna ni Jesus. So manipod kakabsat iti dayto nga istorya, ada iti duwa nga tao nga makita tayo. Kataday tinapateg nga isagsagot kadakwada ni Apo Jesus. Anya nga klase di dayto nga sagot kakabsat kan kasatno nga nagresponde dagitoy nga duwa nga tao dayta iti intay doktalan iti dayto nga agsapa. Umuna kakabsat ket makita tayo datay parabor nga mangitunda a pagserbyan ni Apo Jesus. Kunana iti verse 37 to 38. Iti dayta nga ili adda babae adda kus unay iti panagbiag na. Idinadamag na amang mga ni Jesus, ti balay ti Fariseo, napanmat sa jay kat nangitugot iti nga fraskita abang manglo. Nagtakder nga agsangsangit iti likudan ni Jesus. Nagtadtad dagiti luwana kadagiti saka ni Jesus, kat pinunasan na ida iti buok na. Inagkan na dagiti saka ni Jesus sa nabinukbukan iti bangbanglo. So manipod ka dito nga teksto kapsat masarakan tayo, nga nadamag datay maysa nga dagas nga babae amapan makipangan ni Apo Jesus kadagiti pariseyo aday ti pajama party da kakabsat dagiti nga pariseyo ket inawis da ni Jesus Christ ket nadamag met dayto iti maysa nga managbasol nga babae. Amuna nga isuna ket managbasol ket amuna nga saan nga may karayso nga sumali iti dayta nga pajama party. Okay, dayta nga dinner date dagiti nga religious ka tao, kasi na kung mga may isang balangkan kis kakabsatan niya, nga makikadkadwa, kadagiti, awin no sumrak iti may isang kumbento, kasi dya iti, alangan kakabsat, iti ito nga, inarami iti ito nga babae kakabsat. Ngam kas makita tayo, iti flow na dahi nga istorya, saan nga nagbalin nga lapad iti, kasasaad na, tapno, haan nga makaasidagiso na iti Apo kakabsat. Dahi ti gaming nga gundaway kakabsat, no, dahi iti VIP, niya, jay, very important nga tao, ket nga makipangan, okay, maawis, okay lang nga kapsat nga ado dagiti agbuybuya iti aglikmot dano niya ti mapasama ka deje nga gundaway. Salamat lang nga ti panawon ti tata kapsatan niya, no makipangan ko madye balay mo ni Manny Pacquiao, ala, mabalin mat nga ado dagiti karubam nga
kumita. Kasi kakabsat, because saan nga gapo kinyam, no di kat gapo da artista nga da jaw nagiti pagtaengan. Kastamat lang iti panawan da kakabsat. Okay lang kinya no dadagiti maawis iti dayta nga lugar. Ngam sanda nga ninamnama, nga maysa nga managbasol nga babay, maysa nga balangkantis kakabsat iti adda nga napaan iti dayta nga lugar. Gapo iti nakaro nga panagbabawi na kakabsat, kadag iti nagbasulan na. Adda iti panagserbi nga na aramid na para iti apo. Nakaskas daw da iti kakabsat kat mangipakita iti pamati na. Pinagserbian na iti apo. Umuna kakabsat ko na iti verse 37, idinadamag na amang mga nesos ti balay ti Fariseo, napanmat sa jay kat nangitugot iti sanga fraskita bangbanglo. So dadji kakabsat umuna pa ang adda iti nadamag na. Dahil iti mangipalagip kanya tayo, mangisubli kanya tayo kakabsat that faith comes by hearing. Iti pamati na kakabsat kat imay kenkwa na gapo iti nang nangagan na. Gapo kadagiti, nakita na kakabsat ngay naramid ken panurusuro ni Apo Jesus nga naamuan na. Kat iti may sadyay kakabsat, awan sa baling agandat na, no saan nga dati pagserbihan ni Apo Jesus. Kat nukitaan tayo kakabsat, iti tultuloy na iti dahito nga bersikulo, nangitugot isuna iti sanga fraskita bangbanglo. Saan nga napanijay nga kas kadagiti Pariseo kat ites na laeng. Iti legit ba ni Jesus or haan? Mga ganon. Hindi lang siya nandun to test who Jesus is. Napan isuna ijay tapno iti kasta kat pagserbyan na ni Apo Jesus kakabsat. Nagbalin nga intensyonal kakabsat iti ipapanakin ni Apo Jesus takas mabasa tayo insaganaan na iti iyumay na kini Apo. Iti may kadua kakabsat ni verse 38 nagtakder nga agsangsangit ti likudan ni Jesus. Sa nga gisangwanan kakabsat no di kat ijay likudan ni Apo Jesus kakabsat. Apaman nga nakita na, nagtignay kakabsat kat nagayos dagiti luwana. Nagsangit gapu tamariknana, nga adda isuna nga managbasol iti matang iti nasantuan unay a Dios kakabsat. No mabigbig tayo lang kumakabsat no kasano, karugit tayo iti matang tinasantuan nga Diyos, malabit umapay mo iti kastoy nga panagrespondi tayo kas iti dayto nga babae. And I believe kakabsat dayto ikat may sa kadagiti inspirasyon. No apay nga naaramid dayto kantangay kakabsat nga I can only imagine, di ba? I can only imagine. Anya nga tayo ti mapasamak no dakit isang wanan ni Apo Jesus. Agsangit nga ta, agkanta nga ta ti hallelujah, agragragsak, aglagлагtua nga ta, anya nga ta, I cannot imagine no anya iti agbalin nga reaksyon ko no dakit isang wanan ni Apo Jesus. Kat iti dayto nga babae kakabsat, nagsangsangit isuna iti likudan ni Apo Jesus. Nga likudan. Ino mga andangamin idi kakabsat kat nakaidada niya, makita dito ladawan dito yung kakabsat no kasano iti pandangan daidi. Kat kalpasan na kakabsat nga nagsangsangit iti likudan ni Apo Jesus, nagtedted digiti luwana kadagiti saka ni Jesus kat pinunasan na ida iti buok na. Dayto yan kakabsat nga imay iti panagbabawi na. Di na nga yung patangkan iti puso na. Okay, tinanggap niya na siya ay makasalanan at kailangan niya ang Diyos sa kanyang buhay. Kailangan niya yung pagpapatawad ng Diyos sa kanyang buhay. Saan nga nangala iti lupot kakabsat nga ng punas kadagiti mismo nga saka ni Apo Jesus. No di kat iti buok na. Iti adda nga impunas na kadagito nga saka ni Apo Jesus. Dahito kat pasat kami dagiti kultura, dagiti Hudyo kakabsat nga no aday iti pasangbayan mabisita. Masapol nga bugwam dagiti saka na trabaho dagiti servant idi dayto kakabsat. Nga misuna saan nga nangala iti danom, saan nga nangala iti punas, iti mismo nga luwana kakabsat. Iti mismo nga buok na iti pinangdalos na kadagiti saka ni Apo Jesus. Kung imagine tayo kakabsat, awan pa mo ti Adidas ide, awan pa iti Puma, Puma nagnada pa ilang kakabsat asi sa saka wenno sandalyas ket napuskol dagiti tapok kadagiti saka da. Narugit kakabsat napitak. Haan nga nagbalin nga lapad dito tapno ialay na iti panagserbi na iti Apo. Inaramat na dagiti adda iti bagina kakabsat tapno mapagserbian na iti Apo. Anyapay kakabsat iti moding inaramid na inagkan na dagiti saka ni Jesus sana binukbukan iti bangbanglo. Dahito kakabsat nga aramid ket panangipakita iti ayat ken iti panagdayaw. Dagiti bangbanglo kakabsat no kitaan tayo di Bible ket way dahito itap no makita da ibay pakita da iti honor da iti love da iti tao nga
asidag ken kwada. Kasla ko dagiti narami dagiti babae, idiaday ti tanem ni Apo Jesus kakabsat nang isagana da kadagiti bangbanglo. Ket idinayanak ni Apo Jesus kakabsat dagiti na regalo, dagiti insenso kakabsat. Daytoy iti mangipakita, iti sinyalis ti ayat ken iti panagdayaw kakabsat. Ket iti daytoy nga babae saan nga nagduadwa isuna nga imeten iti maysa sagot na kini Apo Jesus inorornong na kakabsat nga bangbanglo. Ket itinted na kakabsat nga sanga fraskita abang banglo, ket saan nga nalaka. Mayarig daytoy kakabsat iti makatawan nga sweldo iti maysa nga adipen. Ta iti gatad na daytoy kakabsat ket talugosot a dinaryo. Ket iti maysa kakabsat nga aldaw nga sweldo iti maysa nga adipen ket maysa dinaryo. Kaya sa one he has to work 300 days just to earn a bottle of perfume kakabsat nga imbukbok na kadagiti sa kaanan ni Apo Jesus. Ngam awan iti serserbi na dagay kakabsat. Gaputa idi aday di puso na dadya babae ket dajay tarigagay na nga mapakawan. Digiti basol na. Di may ayo na iti Diyos kakabsat nga adda iti sanguwanan na. Tabinigbig na nga isuna kat managbasol ket addan iti sanguwanan na dajay Diyos ni Apo Jesus nga mangpakawan kadigiti basbasol na. Nga mangdalos iti kinarugit na kabsat. Ket amoy kakabsat, saan nga dagito nga inaramid na iti nangisalakan ken kuana. Saan nga dadyo pa nagsangit na, dadyo pa nang bugo na, panang punas na, kadagiti saka ni Jesus, wano pa nang agak na. Saan nga dagito kakabsat iti nangisalakan ken kuana, no di ket datay pamati na. Kuna na iti verse 50 kakabsat, kinuna ni Jesus iti babae, insalakan na kay iti pamatim, agawid kan si tatalda. Wen kabsat, napadasan iti daytoy nga babae iti parabor ni Apo Jesus. Ket gapo iti dayta nga kapadasan na itunday suna nga agserbi iti Apo. Iti may kadwa kabsat nga mabalintay nga mapidot iti daytoy nga teksto ket dati pamakawan nga mangugas iti paglabsingan tayo iti Apo kakabsat. Iti panawon ni Apo Jesus, ulitek manen, adu dagiti mangsipsipot lang kadagiti pagkamalyan na, tapno maaresto da isuna. Dahito iti kangrunaan nga panggap iti Pariseo, nga ni Simon, no apay nga inawis na ni Jesus Christ, iti dayta nga pajama party da kabsat. Gaputa kaya da, nga makabirok iti abot, tapno iti kastagat arestuan da ni Apo Jesus, kat mapapanaw isuna iti dayta nga syudad. Kat idi muna giti eksena, iti managbasol nga babay, we can just imagine kakabsat no niya iti reaksyon dagiti religious people niya, nga adda iti dayjay nga lugar. Malabit talaga nga ngimato dagiti kiday da kakabsat. Apay, nya aramidem ditoy. Malabit kakabsat nga adda dadya agunget, adda dadya agduadwa, adda dadya ito na talaga yung time para matest natin kung alam ba talaga ni Jesus na ito yung katayuan ng babae na ito. Okay? They were there kakabsat, tapno iti kastaket, talagang mangbirok da iti pangareston da kini Apo Jesus. Kung ngam iti nagbalin nga panag-respond ni Jesus Christ iti dayta nga sitwasyon because Jesus, as an all-knowing God kakabsat, amuna iti alinahon iti panunot dagiti amin nga religyoso nga tattaw iti dayta nga pagtaengan. That's why kakabsat, nang-i-share ni Apo Jesus kadakwada, iti ababa nga parable, tapno may pakita na, iti kasasaad da iti dayta nga pagtaengan. Okay, kuna nakakabsat iti verse 40 to 43, Simon kinuna ni Jesus iti Fariseo, aday bagakken ka. Anya dayta maestro. Sikis lang nagsingpot mata niya kakabsat. Insungbat ni Simon. Ada duwa tao nga imutang iti kwarta. Inrogay ni Jesus, iti maysa imutang ti 5 a denaryo. Iti may kadwa 50. Agsipot na di da makabayad, pinakawan ida iti mutangan da. Siya sinunto kadagito, iti dagdagkel ti panagayat na, iti nagpautang. Insungbat ni Simon. Pagarupag at itao nga ad-ado iti napakawan nga utang na. Pudno takunam kinuna ni Jesus. Makita nga rin kakabsat iti dayto nga pangarig no kadakkel iti parabor ni Apo nga kabailan na nga ited kadagiti tattao tapno iti kastakit mapakawan digiti basbasol da. Wen pudno kakabsat. Ore kasno kadakkel iti basol tayo. Adda iti parabor ni Apo Jesus tapno iti kastakit mapakawan digiti amin nga naglabsingan tayo iti imatang na. Kalpasan iti pangarig kakabsat, inapresyar ni Apo Jesus, iti inaramid, iti dayta nga managbasol nga babae ken kuana. Ket in reflect na kakabsat, iti wagas iti panagresponde ni Simon.
Amuyo ka di kakabsat nga iti panagresponde ni Simon, iti presensya ni Apo Jesus, katkas, iti sumaganat kakabsat, umuna, naaramid na nga insultuan, iti kaadana, kuna ni Apo Jesus, dinak inikan ti danom a pagbugok iti sakak. Okay? Imagine he is a visitor, di ba? May isang bisita ni Apo Jesus. May isang kultura kadagiti Udyo, iti panagbugo iti saka. Ngimimbaga ni Jesus Christ kanya na dinak inikan iti danom a pagbugok iti saka. Naaramid ni Simon kakabsat nga insultuen. Iti kaadda ni Apo Jesus iti dayta nga pagtaangan na. Iti may kadwa kabsat na aramid na ngayaw awan iti kinapatag na. Dinak sinabat iti agak. Kuna ni Apo Jesus kenkwana. Kaya iti may katlo kabsat na aramid na ngayong pababa iti kasasaad na. Kuna ni Apo Jesus, di mo linanaan iti ulo. Duwa nga tao kakabsat iti makita tayo ditoy. May isang babae nga nangipaay iti kastaunay nga panagserbi na kini Apo, gaputan na bigbig na iti parabor kan pamakawan ni Apo Jesus iti biyag na. Kan may isang nga religyoso pariseo ngayong pagarop na ngahan na nga kasapulan ni Apo Jesus wenno iti Diyos iti biyag na. Malaksid iti pamakawan nga insagot ni Apo Jesus iti daytoy nga babae. Daytoy nga babae kakabsat ket kadawian metla nga kaskada tayo. May isa nga managbasol, nadadali iti biyag na, napukaw iso na kakabsat, she's broken, she's lost. Okay? Ngumgapo iti sao nga nyebkas ni Apo Jesus kenkwana. Kuna ni Apo Jesus, insalakan na ka iti pamatim. Agawid kan si tatal na. Dadya bilag iti kinadakas, the power of sin, the power of darkness that is ruling in her life is now broken. Daytoy kakabsat ket pinarmek ni Apo Jesus. Ket awanan daytoy kakabsat nga bilag iti basol, wenno bilag iti kinadakas nga agturturay iti biyag na. No diket ni Apo Jesus sen itan kakabsat iti agnana iti biyag iti dayta nga babae. Gapu iti pamakawan nga inawat na manipod kini Apo Jesus. Nusubyan tayo iti ababa nga istorya. Kakabsat, bayat iti panaglalangan dagiti religyoso nga tattao. Pajama party dagiti religious nga pariseo kakabsat. Simrek iti maysa nga managbasol, uninvited guest. Simrek kakabsat niya. Baglangan tahang nga Pilipino nga nalaing nga gisupot tigado. Nga kunada nga kakabsat. Ang mga dadya invited ba da invited. Pero uninvited guest dito kakabsat nga imay iti balay iti dito nga Simon kakabsat. Kit manipod kakabsat iti simrek iti dito nga babae. Awanan kakabsat iti sabali nga naramid na iti adday suna iti likudan ni Apo Jesus. Nagtedted iti luwana kakabsat. Sana inikat niya tali iti buhok na which is a big no-no kakabsat iti dito nga tiyempo. Impunas na kadagiti natapok nga saka ni Apo Jesus. Inag-aga ka na dagiti saka ni Apo Jesus kakabsat. Kat kalpasan na, minok imbukbok na, itinangin nga bangbanglo kadagiti saka ni Apo Jesus. Kat bayat iti kaadda kakabsat, iti dayto nga babae sa jay, iti makitkita dagiti pariseo, dagiti religyoso nga tattao sa jay, iti makitkita dagat may nga managbasol nga tao, ngem iti makitkita ni Apo Jesus iti dayto nga babae, ket may nga babae nga sisagana kabsat nga ilukat na iti puso na. Idaton na daydi biyag na ken ni Apo Jesus ket sisagana nga umawat iti pamakawan ken panang tulong ni Apo Jesus ken kuan. Kakabsat santoy ko mga maipada kadagiti kakasto nga pariseo. Nga nalakatayo kakabsat nga mangusga iti kasasaad dagiti tattao nga awan pay ken ni Apo Jesus. No. When we see people nga awan pay ken ni Apo Jesus kakabsat, hantayo ko mga kitaan dagiti basol da. Iti kitaan tayo ko mga kabsat ket dajay puso da. Nga hanpay nga nakamamu ken ni Apo Jesus. Dajay puso kan panunot da kabsat nga agkasapulan ken ni Apo Jesus. Sante nga iebkas, dajay kinaman nagbasol da. No di ket iebkas tayo, dajay pamakawan nga kabaalan nga ita di Apo Jesus. Kadakwada no laket awatan da ni Apo Jesus iti biag da kas Dios ken mangisalakan iti biag da kabsat. Daytoy nga babae, ket ladawan iti pudno nga aramiden, iti maysa nga tao nga napakawan. Maysa nga tao nga imawat iti parabor ni Apo Jesus. Ket sapay ko mga kabsat, kasken kuana,
iti kumapamakawan kan parabor nga inawat tayo, aramiden na tayo nga managyaman, managdayaw, manangidaton, ken managbabawi nga klase iti tao. Manangisagot, saan ket kakabsat nga manang palangguad, kas kadagiti Pariseo. Naidumduma iti klase iti panagdayaw nga impakita na. San isuna nga nangala kadagiti nakwerdasan nga instrumento, saan nga nang lukat kadagiti libro iti himno, no di ket kakabsat dadya mismo bihag na. Dadya broken heart na kakabsat iso iti lukat na iti sangwanan ni Apo Jesus, awanan iti imbati na iti bagina kakabsat ket imbus na aminan kini Apo Jesus iti amin nga panagbabawi na. Babaen iti panangiday. Dayaw nan kini Apo iti dayta nga lugar kakabsat. Ket kalpasan na timakder iti daytoy nga babae nga may sa itatan nga napakawan a tao. Daytoy nga istorya kakabsat ket istorya iti duwa nga tao. At dada iti may sa nga lugar. At dada iti may sa nga tiyempo. Agpadpadada nga adda iti sibay ni Apo Jesus kakabsat. Agpadpadada nga imaya kas managbasol nga tattao. Ngumay sa kanya dakat nagpalangguad. Ket impagarop na nga sana kasapulan ni Apo Diyos iti biyag na. Ngumay sa kadakwada kakabsat ket nagpakumbaba. Ket binigbig na nga kastaunay iti kinamanagbasol na ket masapol na iti pamakawan ken panangdalus ken kuana ni Apo Jesus iti biyag na kakabsat. Asidagan unay ni Simon ken ni Apo. Ket nangag na nga mismo manipod kadagiti bibig ni Apo Jesus iti mensahe iti pamakawan kakabsat. Nakita na, nangag na, naimatangan na. Ngam nagduadwalat tayso na ket kinunana. Siya sino iti daytoy nga tao amamakawan uray pay kadagiti basbason. No may sa kabsat kadagiti tattao nga mangpanpanunot nga awanan iti namnamamon. Gapo iti kadakkel iti basol mo, gapo iti kadakkel iti nagkurangam iti Apo, agbaksad ka, agsubli ka, ket nagbaksad ka, hanggang nga nagsublin. Malabit may saka kadagiti tattao kakabsat nga impagarup mo nga haanan nga mapakawan, iti dakkel nga nagbidutam iti imatang iti Apo. Ngam babaen ko ba iti panagdengeg mo, iti daytoy nga mensahe, may palagipken ka. Nga ni Apo Diyos kakabsat ket siwawaya latta, silulukat latta, kadagiti ima na tapno arakupan na ka, ket urayan na kakabsat iti panagsublim, kinkuana. When, nakasagana latta ni Apo Jesus, gaisagot kada tayo iti pamakawan. Numan pa iti pagarup tayo kakabsat, ket awanan iti namnama tayo, nga may salakan kan mapakawan, gapo iti kinamanag, basol tayo. Sisagana ni Apo Jesus nga mangpakawan kanya tayo kakabsat. And He will leave us worshiping Him and praising Him at the feet of our Lord Jesus Christ. Karurot iti kabusor kakabsat nga makakita kadagiti tattao nga agbababawi iti sakaanan ni Apo Jesus. Amuit kalkali kaguman na kakabsat, dagiti tattao nga kaskin ni Simon nga religyoso, nga sitatakder nga agpalapalakpak ti unag iti iglesia, ngem awan iti puso da iti Apo kakabsat. Kaya iti kabusor kakabsat nga makakita kadagiti kaskin ni Simon nga napalangguad, natangsit, ken saan nga mang bigbigbig nga kasapulan da iti Diyos iti biyagda. Naman pa'y kasta kakabsat, iti kalkalikaguman ni Apo Diyos, ket dadya masarakan na tayo nga kanayon kadagiti sakaanan na. Agbababawi, agpatpatulong, ken bigbigbigan tayo, nga kasapulan tayo launay kakabsat, isuna iti biyag tayo. Kadagiti saka ni Apo Jesus, ijay tayo nga maawat kakabsat, iti pamakawan, ken iti parabor, nga i-offer na, kadagiti amin nga agpatulong, ken kuana kakabsat. Dayta nga rabi, natapok, nagayos iti luwa, napigkat dagiti buok na iti dayto nga babae, adda dagiti saan nga makawawat nga religyoso nga tattao iti aglikmot, nga madda iti maysa nga babae nga napakawan, nawayawayaan ket nagawid nga addaan iti talna, iti puso ken iti panunot na gapo iti pamakawan, nga insagot ken kuana ni Apo Jesus. Dagiti saka nga pinunasan na, dagiti saka nga inagakan na, dagiti saka nga binukbukan na kakabsat iti bangbanglo, dagiti nga saka kakabsat iti nailansa iti krus iti kalbaryo, tapno iti kasta ket awatan tayo iti pamakawan, ken pan na kaisalakan nga isagsagot ni Apo Diyos para kadagiti amin nga tattao. Kunana iti Isaiah chapter 53 verse 5, ngem nasugat gapo kadagiti basbasol tayo,
Nasaplit gapu kadagiti dakes nga aramid tayo. Nawayawayaan tayo gapu iti dusa asinagaba na. Naagasan tayo gapu iti panaka saplit na. Kakabsat adun dagiti masidag iti sakaanan ni Apo Jesus. Agduduma dagiti motibo na. Ada dagiti masidag kadagiti sakaanan ni Apo Jesus tapno maagasan da, tapno agyaman da, tapno agbabawi da, tapno agdaydayaw da, tapno agkararag da, kenda dumapay kakabsat nga prason no apay nga masdagda kadagiti sakaanan ni Apo Jesus. Ngamkas iti daytoy nga babahay kakabsat. Adda kumamat daji kalikagom tayo, nga mapantayo iti presensya ni Apo Jesus tapno iti kasta, ket agpatulong tayo, dumawat tayo iti pamakawan na, ket tapno may palagip kanya tayo kakabsat, daji parabor, nga insagot na kanya tayo, daji biyag nga agnanayon kakabsat, nga awan iti kondisyon na, nga inted na, iti tumunggal may sang umawat ken mamati ken kuana kas Diyos ken mangisalakan. Awanan kakabsat iti nasaysayat pay nga lugar, no saan nga kadagiti sakaanan ni Apo Jesus, nga pakabirukan tayo iti pamakawan, ken parabor, kapya, ken biyag, nga agnanayon. Sapay ko mga kabsat, dito nga mensahe kat agbalin nga pagsarmingan tayo, tapnosan tayo ko mga kabsat, nga agpalangguat iti imatang iti Apo. Mabigbig tayo kumait inaldaw no kasapno kadakkel, dadya basol nga pinakawan ni Apo Jesus iti biyag tayo. We are broken people. Napukaw tayo kakabsat, managbasol tayo iti imatang ni Apo Diyos. Ngamsan pa nga naudi iti amin. Mabalin tayo pa nga agsubliken kwa na, umasidagken kwa na, ket dawatan tayo iti pamakawan na. Tapno iti kasta kakabsat, siwawaya tayo nga makapagdayaw ken kwa na. I hope, as believers of our Lord Jesus Christ, daytoy ko mga mensahe kakabsat, kat agserbi nga pamalagip kanya tayo. No kasatno kadakkel, dajay insagot kanya tayo ni Apo Jesus nga panakay salakan. Dito lang kakabsat iti mensahe nga kahit kung ibingay kanyayo, ket sapay ko ma, intud sa marunong alawas, kikinita tayo manen, at kakadwa tayo manen nga agadal kadagiti sa una. Madaydayo iti Apo, God bless you po. Mapantay nga ti pamagibos nga kararag, kaniti benediksyon, dawatag iti panagtamad tayo, tagkararag tayo. Umami nga nailangitan, madaydayaw Apo itinagan mo, dito'y daga, ken sa dilangit. Giyaman kami Apo, ti kastaunay nga panagayat mo kada kami, ken tagtultuloy o Diyos nga panangidalan mo iti bawat maysa, ken iti panang protekta mo Apo kang runano Diyos, iti bendisyon na Apo nga ipapay mo Apo iti bawat maysa kada kami Apo. Sikat ti mapadayawan, iti biyag iti tumunggal maysa kada kami Apo. Dito nga gundaway, yaman kami Apo, duray iti makan nga na espiritualan man na Apo, ngayon mo iti bawat maysa kada kami. O Apo, mapadayawan law na yung Apo itinagan mo, namang dado Diyos kada kami daytoy, itirig tao Apo, iti na espiritualan o Diyos nga biyag mi Apo, ang rona na Apo iti panagisaragat mi Apo, iti daytoy nga lubong mo Apo. Ay tultuloy Diyos nga mapadayawan itinagan mo Apo. Lord, daytoy nga gundaway o Apo, Lord, awan iti sabali nga mailip Apo, no may tanong ko Apo, no lang nga sikaw Apo, Diyos nga si bibiyag, kan Diyos nga man nakabalin mo Apo. Lord, kadagiti sasaw mo Apo, nga ingtan mo kuma, di bawat may sakada kami, at balin lata ko mo Diyos daytoy nga pamarigta, iti bawat may sakada kami o Apo, ang runano Diyos, iti daytoy nga paglalasatan mi Apo, Lord nga pandemic, o Apo nagdakkel nga banag o Diyos, iti maited na o Apo kada kami, iti panagbasa, panagdengeg, kina kang runano Diyos iti panangited mo ang Apo kada kami iti sasaw mo Apo, iti panagkakararag mi Apo. Lord, dito nga gundaway o Diyos, no daman dagiti banag o Apo nga nagkurkurangan mi, o Apo dumawat kami o Diyos iti nananay o Apo nga pamakawan, iti bawat may sakada kami o Apo. Lord, nadamot o Diyos dagiti kaabsat mi Apo nga agkasapulan o Apo iti panakapaimbag, iti dayto o Diyos nga gundaway, kararag mi iti agtultuloy o Apo, Lord nga panangpapigsam kang runano Diyos iti panangagas mo iti bawat may sakadakwa daw Apo. Lord, ipatay mo iti naindaklan, ken manakabaling lat nga imam mo Apo, kadagiti kaabsat mi, o Apo nga kasapulan o Diyos iti panakapaimbag, tapno makidadalat o Diyos iti panagayat mo iti bawat may sakada kami Apo.
Lord, ti daytoy nga gundaway, awan iti sabali nga may tanok, kanawan iti sabali nga mapadayawan, no dilangit ti Dios nga si bibiyago apo. Kat Lord, sikaw gad iti agtultuloy nga tumulong kun mangidalan o Dios iti bawat maysa. Talagiti amin nga pangkasapulan mi o apo, Lord ikamang milataking ka, kat mangnamnama kami iti agtultuloy o Dios nga panangipaay mo apo. Talagiti pangkasapulan iti bawat maysa. Yaman kami apo, sikay ti mapadayawan iti biyag mi. Sapay kumata da kada tayo amin ti parabor ni Apo Jesucristo, iti ayat iti Dios kanti agtultuloy nga panagigadwa ti Espiritu Santo. Daytoy may nga Dios iti talo a persona, ti Ama, ti Anak kanti Espiritu Santo, isa kumatagtultuloy nga mangidalan, nagtultuloy nga mangiwanwan, ken nagtultuloy nga mangbendisyon iti bawat maysa kada tayo. Daytoy nga Apo iti sang kamay sa kararagmi, itinagan na po mi nga Jesus kaniso nga nangisalakan kana kami ket kunami. Amen.